Haiz loh, nzuonx loh, nzuonx loh, nyanc hnaangx nyanc orv hopv diuv. I just don't like it. Hello. Found the chicken. The chicken. Chicken's on the has no feather on its neck. Huh? Roosters need to stretch their neck if they want to crow.